O folasaga uma nei e lau Afioga, ua leva ona taatia. A o le tali lava lea e aumai e le Malo, se i faamuamua totogiina o aitalafu. Ia. Ia, ou te le iloa po o a aitalafu. E oo atu nei ananafi o le a le lelei le totogiina o aitalafu. Ae ou te le iloa po o a aitalafu e pisi soo ai. O se mea foi lele e tuuaia ai, a, ia le, le a foi, le le iloa fai mea. Na o atu lava i totonu o le a lelei le totogi o, ma e totogi lava e le atinae ia le aitalafu. Lea la ia ona ina ia faafaigofie, ae alu lava e fai lou maumau. E te alu i le faletupe se mea se afega e faatogia o tiapula. A. Ia, na loa lea totogi tiapula a matua e loa e toe sau ma le tupe ave totogi ai, faatau ia, ma toe totogi ai. E fiu e faamalamalama i tagata e le malamalama i le mea lea o le atinae lava e fausia, e toe totogi lava e le atinae ia le aitalafu e faia. E leaga o le o lea na fai na fai le le tala a le Observer e toafia ea le aofai o Minisita la i fafo a o lea e leai ni Minisita i i. O le fesili la lau Afioga, afai o lea e ua maua ae mulimuli o lea e suetupe o i fafo, a, ae le o gaugau e fai ni atinae e pei o le mea lea e te saunoa i ai. O lona uiga la, o fea la o le a tua i ai le gaugau lea e i ai ia le lau Afioga ma le tou Vaega Faaupufai i atinae lelei ai le atunuu pe afai e le tulai mai le tou faigamalo? O le mea sao lava, na e sao lau fesili. Na e sao lau fesili. O le ala foi lea e taua ai le tou omai, aumai sao lava mataupu ia tou te iloa, a, o lea e afaina ai le atunuu. A o le pau lava la le matou mea e fai, o le avatu o matou mafaufauga i auala e fai a le HRPP. Ma i le taimi foi na matou ese ai, e matou ese o la e galue lava le HRPP. E le i ai se mea faapea o le alu alu malolo. E leai se mea faapea e o sue atu ua tuu galuega a le Malo mo le fia 3 masina. Amata mai ai ia Oketopa, Novema, Tesema, 3 lelei masina o tafafao i fafo. E le tupu i se isi Malo, fai mai le isi tala a le isi tagata. E te alu i koe, a, o le Malo o Samoa sa i luga, a o lea ua pau maualalo ua tutusa nei ma le anoano o Malo i Afelika. O le e maua lau Afelika, a, e fetauai faapena. E le taitai lava tea, aua foi e i ai le latou, ia le ami, a, le ami e tua i ai. O le faaletonu lava lea, omai, ave i le po, a, ia ave, e lilo e tagata, e loto lava le atugaga e le toe vaai se isi po o ola, a. O le laki lava la o tatou, e leai ni ami, a. O le mea foi la lena lea ua tupu ai, se ka fefe. Ka fefe pe ana le se HRPP. O lona e sili atu mea tutupu nai lo nei e tutupu mai. O mea o tagata e matua leai ma se kea. Fai mamata. O e matua leai ma se kea. Lau Afioga, o le a maea lenei tausaga toe tasi loa lea le tausaga aulia le isi faiga palota. E te toe oso lua le fua pe a oo atu ai. E ala ona ou atu, ina ia maua le nofoa, le nofoa lea mo le pati. O le ala lena lea ou te alu ai. Ma ia toatele ai, e le maave pea lau fau. Pei o toe o au le tagata matua lea e totoe, ia malamalama ai le toatele i mea sa matou saunoa ai. Le tulaga lena. Ae ua uma ou faasalalauina, e oo foi ia te au ua fia malolo foi au. Ia, o lea A o lea foi ua i ai matou tagata e, a, pei o lau tala lea. Se lau tala na fai i le, masalo e malamalama i ai outou. Taimi foi lea na tutu ai le loia foi le ina ua alu foi solo tetee a faasaga i taavale. Ia, e fa, e tolu lelei lava po o tutu mai le loia ma faapea mai lona lima ia te au, faamavae. Ia e faamavae. Ua le toe lagolago oe le Atua. A. Ia, a ou sau ai loa la, e tolu lelei po fai lana mataupu. Ia oo mai loa le, ia foi, le, i le taimi lena o Savaiga, ia o lea tatou te talanoa ua le iloa po o le 2088 ea po o le 89, a, 2008 po o le 2009. Ia, o sau loa lea i le ofisa ae tumutumu mai ia ia tou vaega, a, aemaise lava la le Ofisa. Pei lava le taimi lena o lea foi e number one ia le tama lea o Uelese i ina i le Ofisa. Ia, fai mai loa lea o le ia, ia. O le a la sou taofi i lea mea? A, ou fai atu loa lea, vaai, 35 le matou vaega lea i ai. Na ona ou see ese lava, a, o le 34 lea e i ai nei, la e totoe, o ia uma lava le loloto. So o se isi lava e filifili e le matou vaega, o la ua i ai le tomai ma le agavaa e mafai ona avea ma Palemia. So o se isi lava. A o le mea la lea o tamaimaia la ia aafia ai ma le ma le ma le loia lea, o mea o tamaimaia foi lele oso vale i le papa. Lea e a foi e latou te fai ma latou galuega. Le faamama o le aloalo ma le matafaga mai so o se ituaiga otaota foi lele ia lelei ai le sami mo le mo mo le ausaga e auau ai ia turisi mai fafo. O le ala la lena, lea sa faalogo uma tagata i le le ala la lena, ina ua tulai mai ia le Akiepikopo foi lea ma lafo mai tusia tusi o faapea atu, na o au a, e le o tasi ma kokolaka. I ala la na ala ai ona fai lau tala, ou te le iloa po o fea e sau ai le Akiepikopo mai faamatalaga. Ou te le i, ou te le i faia na mea. A o ituaiga mea la na, o lea e tai si ia te. Ae pei ua faalotoleaga ai tagata ia te. E, e lea e, e mama lou loto i le faatauaiga na. Ia, e i ai se isi mataupu.